Malie la tamaitai na o Fiva, a le tamaitai o Fiva ma le pese matagofie na e pei ona tala atu foi le tatou polokalame lenei itula o le afiafi. Fai mai o lo o soifua lava lo tatou Alii Faaola, a e le pei ona i ai le pese lea fai mai, oh God is not dead, it is not dead, it's still alive. E pei ona i ai le pese na e o lo o soifua pea lo tatou Alii Faaola. Lea ua tulai mai le tatou taimi toe 15 minute ona ta lea i le itula 9. E talitonu sa fiafiaina lou finagalo i lou faafofoga mafai i le tatou polokalame lotu, ia po o le susuga faafeagaiga ia Laki, le sa i ana polokalame na o le la le afioga a le Atua, ia po o le toe fagufagu i le tatou atunuu aua lava ia le olaga faaleagaga. A i lau mataunuu mai, ia matou feiloai foi ma le susuga ia Laki ia lava i luma o le auala. Ia manuia lava ia le agai atu foi i le maota, ia lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua, susuga ia Laki ma le faletua. Ia manatua tulituli tatao mai le aso lua o le vaiaso, le vaiaso fou, ia pe a pule alofa le Atua e aulia atu lo outou soifua i le tatou polokalame na a le susuga i le faafeagaiga, ia a le aso lua o le vaiaso. O le taimi nei, ia o lea o Mr Galo ma lau kama o KP, ia e i se taimi ona tuu atu lea i le tatou Malo faaaloalogia. Masalo foi o lena ua matuai e matuai esea mai a pula toa mai, po o ai lea Malo faaaloalogia se e saofai atu i luga o le tatou nofoa, a pe ui kai le faapea ui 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 kai manaia se kama lani. A A o le taimi nei, ia, malo lava le soifua o le tatou nuu, talosia ia o lo o manuia uma tatou i le alofa o le Atua. Ia, i auauna a le Atua mai no latou faletua, afioga faipatele, alii felela, tamaitai sa, faatalofa atu ia te outou. Pena foi le faatalofa atu nei tama ma nei tinā matua na o lo o mafuta mai maota lau malawa. Malo lava le soifua ia te outou tama ma tinā matua. Ia tamalii failauga, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, le malosi o le nuu, tupulaga lalovaoa o si o tatou nuu, se oo atu lava i nai o tatou fanau iti. Malo lava le soifua. O le taimi nei, ia, o le taimi, o lea la faatalofa atu loa lau malo faalogia lea ua taunuu mai. Ia e faatalofa atu pea i ai foi lele ma, ia, po o ai foi lona suafa. Ia, ma faamatala mai foi le, ia, ona ta, o le isi taimi mulimuli, ia, ona tavae se pese. Faatalofa atu ia te outou e mafuta mai luga o le tatou Facebook Live, pena foi ma luga o le tatou Loa page, le website, pena foi ma luga o le tatou Simple Radio app, pena foi ma luga o le tatou YouTube, ma luga o le Facebook. Ia, ona uma lona faatalofa atu outou, ia, ona o le aluga la o le tatou polokalame, ia, lea la e i ai se taimi ona talatalanoa atu ai lea i le tatou malo faaalogia lea, tusa ai foi ma lona faatasi mai. Ese le manaia o le news le e tau faamatala atu e le tatou malo faaalogia le. Ia, o le taimi nei, ia fia, ia, e faatalofa atu i le tatou malo faaalogia, masalo ia o lea la fofoga atu lava ia lona suafa, ia ma faamatala atu foi ia mea uma sa i ai, ia ona ou faaopoopo ai lea pe a uma lana folasaga lea la a introduce atu ai ia ia lava i le tatou atunuu, aemaise lava paaga i le tatou alaio. Talofa! E le taua atu e le taua atu lava se suafa. Talofa atu lava. Ia, muamua pea ona faatalofa atu i lau Afioga Faavailili, faafetai tele mo le avanoa faaauro ua mafai foi ona maua e si ou nei foi tagata vaivai e faalauiloa atu ai foi nisi foi o vaega o tu ma aga po o pisinisi foi o lo o taumafai ina ia loa ma silafia e le tatou atunuu foi le auaunaga a lenei foi tautua ma lenei foi auaunaga i mamalu o le tatou atunuu i faamama-avega foi i nisi o fuafuaga ma mea fai o feagai ma i latou. Ia o lou lou igoa ua masani foi tagata ia te au, ia o Tupuola Pasitale Faogali lou lou igoa nei, ia o lou nofo i Manurewa. Malo, ia na pe na outou faafofoga mai i le afioga ia Tupuola Pasitale Faogali, masa, ui, lea ua ou vaai atu lele i luga lou suafa, le afioga Tupuola i luga o le ta o le ta polokalame, masalo la ua silafia uma e latou. Ia o le afioga afioga Tupuola Pasitale Faogali, o se tasi foi lea o sui o le tatou Manu Samoa. Ia masalo toatele latou na o lo o silafia mai ia i le tulaga o le tau o le First Five. Ia e le gata foi i lea o le tatou toafitu, pena foi ma le tatou 15 i le First Five fulupeki. Ia o tulaga la sa taalo ai le afioga ia Tupuola Pascal Faogali i le kalapu lea Moataa, i le pei ona i ai ma piki ai i le tatou Manu Samoa i tua, i faapena foi ma le tatou toafitu. Ia lea la ua maumau faga pe e le matutua ma litaea penei la e fai lava kou faiga foi lele o la e matua e le iloa po o fea le mea la e i ai, o la e oo lava i le Sa o le toeaina ua le tutusa aso. Ia, taimi nei, ia, se isi taimi ona talatalanoa atili atu lea le afioga ia Tupuola, ia tusa foi ma lana taleni o le lakapi, ia le gata foi o le lakapi a o le soka. Ia, o tulaga uma ia sa i ai le afioga ia Tupuola, o le soka, lakapi, ia, se isi taimi ona talanoa atu ai lea i toe faamatala atu atunuu, ia, tulaga foi sa oo i lana taleni. A o le taimi nei, fiafia faatalofa atu ia latou, mafuta mai luga Facebook Live. Ia, e i ai ia Lester 3222, hello. I se vaega sia, Elisa Bishop, ia pena foi ia Aaron Sila Omeka, tamaitai o Siniva, Siniva Tafelesua, ia le fai mai hello, le faalou mai le vaega ia, ni le mana ia mo le mo Facebook Live, lau afioga. Ituaiga mea nei, vai foi na maua tatou i mea faapenei. Ia, ia, e lea le maua na o lua, ae aua le maua atu ai ma taita. E auga ke ua koe maua ai oe se isi i ua leva ona fia vaai mai iā oe. Se isi foi lele ua leva la sue oe. Ia lea ua toe vaai, mui vaai la i ai, vaai i ai le tagata. Leva tele na alu le alii lea. Leva tele faatoa toe vaai atu le mai sau sau sau. Fai mai la i le le fai le mai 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 mai. O mai ki kilo le ia e vai. Pena foi pao a paula tuiga mala mau foe teo malo soifua ia olua o lo o tu i le foe mo le polokalame i lenei afiafi. Tai lava ia ma lau kama o Joseph Afa le mafuta mai na i Sydney, Australia. Talofa atu ia Vita Fonoti, o le kakaseni o Vita Fonoti le mafuta mai. Tamai ka faapena foi ia Sini Paulo. Uhu, mea Sini lau tilotilo mai Sini. Sini, Faafetai le mafuta mai le fai mai watching, ia mai le watching mai. Faapena foi la ma Rita Fonoti Antelea, manatua tatou live le avatu faamolemole lava tatou aiga, tatou family ma friends, ia ma i latou uma lava kama e share atu tatou live le avatu. Na tele ia mea taua le la uiina atu tatou live e tago e share atu ia ma invite outou friends faamolemole lava, ioe faamolemole lava. Ia Rita Fonoti le alo mai faapena foi la Wesi Ale. Le fai mai ia Rita afioga Tupuola mai hi Kas. Ia Sini Paulo mai. Malo, malo lava vaai faalelei le toeaina Suga. Fai mai Sini hi, hi my brother le fiu. Woi, woi fa e fa ni tu suafa le tu mai tu ia ni. O le faiga ia o tagata foi lea e loko leaga ia taita. Nofo faaigoa taita i lenei igoa, ia taita lava e lelei lava lota igoa e le o se igoa tafagavale po o se o le le fiu, ou te le iloa po o fea sau ai lea igoa. E le o se igoa matai foi lea igoa o le a faaigoa ai fua taita e sese lea igoa. Sese le igoa fai mai hi brother le fiu. Leaga tagata e leaga sole. Ia o ia le masani foi ona faia le tulaga lea. O ia le isi le fiu la ia nei. Tai lava Sini Paulo mafuta mai pena foi la Wisi Ale, malo soifua, fai mai la matamata mai nai Las Vegas. Ia ma la Wisi la le fai mai le share, tai lava la Wisi le share tatou live. Na, pena foi ia alu lau misi, fakalofa atu lau kama lau misi. Ia malo le soifua. Ia o le Malo uso. Ia lau misi o le afoi o le tatou sikulaki le kala proio. Ia Sini Mataifalasua pena foi Rita Fonoti lau misi ia ai le tagata le toatele o latou le mafuta mai luga i. Taimi nei. La kako o, la kako o e kasi tatou pese se savae foi le tatou pakalame ia e faafetai le mafuta mai tuga share atu tatou live ia ma invite tatou fe matua le tatou pakalame nei a Tupuola ia le la amata atu lava le tatou pese ia manatua o kele lava ngao pese mo le manao lava mai lako pese manao ia ma ko va atu i ka fasalaga faapisinisi ma ko va foi tatalanoaga foi faapena. A taimi nei la ka kasi ka pese lea mai le Young Lovers Band tasi foi o faili ua lauiloa i le tatou i na i le tatou kalapu lea o le kalapu lea i na i Club Royal e le latou Young Lovers Band lea la tatou oi leai E lelei ia oe o lena e te masani ai i falekalapu ia o au ua leai. O le pese lea lau Afioga Tupuola, o le pese le Young Lovers foi lea ua leva i aso la. Ia o tama makua ia o le musika i na vaitau. E faatalofa atu foi ia Rita le fai mai e le se tama tafavale. Ia pena foi Simi ti mai uso e mafai ona ka mai le pese lea o le tulei ese tulei ese faamolemole e alofa atu ai o taua le eva atu ai. Ia na faafetai. Ia la kusi alo ngoa Simi. Ia faamalulu atu lava ona sese le tatou pese lea ese le Young Lovers lea na ou manao e ta atu. Ia a lea ua ou vaai atu ese lea. E lako e kakuli se tatou pese manaia lava lea ia ma le susuga lea ia Eric Newville. Lea foi o le a sau i lana koniseti i le aso 15 o Setema i ina i le tatou Tausala Club. Ia uma le tatou pese lea, ia ona tatou tu atu lea ma le faatalanoaga ma le Afioga Tupola. Tusa ai foi ma se tasi o tatou kamupani pisinisi o lo o galue ai nei o ia i le taimi nei. Talofa atu Sini Paulo, Tani Laupepe, tasi o Tani Laupepe, tasi foi le tama Manu Samoa le mafuta mai. E manaia Malo Danny. Manaia lua vaaselua i le afiafi. Malo soifua uso. E na o se faamalie lena alofa pese lena a le susuga nei a Picky Brother, ia manatua Picky Brother i lana koniseti lena na sau nei i Niu Sila i le taimi lena 15 Setema le masina fou. O le taimi nei, ia te faatalofa atu ia latou uma lava e mafuta mai, ia Danny Leaupepe, ia pena foi masini ngā iloa e Mavis. Ua fefe fefe so le fai fai kaua ngi mea so le fai ka kali. Victor Fonoti seki lava le live aku lau fawagali tai lava. Pena foi lava se tatou aiga le mafuta mai. Pena foi Raima Manua malo uso le mafuta mai ia Makato Pausengi ia ma i fefe pa mo le alu i lalo. Ko tele latou le ua i lalo ia le faigata. Ia pena foi Tiniu June ia Kopo Lotunu malo soifua manuia ia olua tau fai matagi fia Isaako Fitiao malo lava le galue Jason Lauvao Security J pena foi Apousa Tipasa ia hi my dear brother DJ Ngango. Tele lava Tiniu Tinei ia Kopo mafuta mai ia mai latou uma lava na e pe o ai ia Lawesi ke pi ua le koe ai ni young lovers koe o old lovers le ai Isaako Fitiao ia pena foi ma Tiniu of take la fai net mafuta mai ia tango mai share atu tatou live ia ma invite your friends ma mai sa pese ma manao e ka ka ma langa pese ia le so la tu e vavaai whalei ia mai lava le pese tangata ma tusi lo i lalo e te wes whatou a tene koko foi atu tatou whatanonga ma tatou malo whaongia la fionga ia Tupola Pascal Whaonga ia Tupola ia te foi ona o lea o te vavaai atu i tatou kāti i ia o te vavaai atu ia ae sili le avatu pea lau afioga e faamatala mai ia po o le a le tulaga lea i ai oe le mea lea ua i ai. Manatua foi uma loa le lakapi soka fai le aiga e faasolosolo foi le isi pisinisi foi lele aua tausiga o le aiga. Ia lea la atu atu le afioga ia Tupola e faamatala mai foi le pisinisi ia o lea ua mafaufauina foi. Manatua ua la ua loa foi ona tautua le afioga ia Tupola i mea o faatau taavale. Ia ua logologo lava foi lou siufofoga i mea o leitio i fale taavale. A peitai ane, o lea ua amata ona sui le mea e agai i ai le pisinisi lea ua agai i ai le afioga ia Tupola. Ia o lea o le a atu atu i lenei taimi e faamatala mai. Afioga Tupola. Ia, faafetai tele i lau Afioga Fuavailili mo le avanoa. Ia, atonu o se avanoa matagofie lenei avanoa ua mafai ona auai i luga o le leitio nei, ia, aua foi le taumafai lava ina ia faamatalatala foi le mamalu o si o tatou atunuu foi po o paaga i le tatou leitio, le tautua foi ua taumafai ai foi le isi o nei tagata vaivai ma le aiga. Ia, e pei lava ona silafia e le mamalu o le atunuu foi, ua leva foi ona tautua i le mamalu o le atunuu i lenei Niu Sila i le faatauina o taavale, ia, na faimalaga lava i Ausetalia, ia, ona o le suesue manuia. Ia, ae sa tilotilo lava i se isi tautua e mafai ona feagai ai ma le tautuaina le mamalu o si o tatou atunuu. Tele lava o auala eseese e tatau lava ona toe faafoi se galuega mo si o tatou atunuu. Tele foi le aoga o si o tatou atunuu i lou nei tagata ma lou nei aiga, ia aemaise foi si o matou aiga lautele i le latou fesoasoani foi i lou tagata foi a o i ai i Ausetalia ia ma Niu Sila nei. Ia o lea la na i ai loa se manatu sa sau lava ma ou matamata laitiiti foi lele i nei, le tele foi o tautua, ia sa ou filifilia ai lenei tautua matagofie. E talitonu lou manatu e leai lava se tagata foi lele o mafai ona ia faia lenei tautua o le taumafaia lea o sini tagata Samoa lava e mafai ona tautuaina le tatou atunuu i auala le ni maa faamanatu po o ni maa foi lele faamanatu ai e ua fai le lagi folauga foi le po o ni pele foi o tatou tagata. Malie lava. A lau au ia tilotilo i taimi o nei Aukilani e pei lava na o palalagi lava le faia. Ia au foi tagata sa faitio tele foi i ia vaitau ona o le taugata foi lea o tau o nei mea. Sa i ai lava lau faitioga foi i le isi vaitaimi na pei o le maa o lou tamā, ia sa lagona lava foi lou le fiafia, ia sa ou taumafai lava lea pe mafai se idea e mafai ona ou ofi ai i totonu o lea matafaioi ina ia mafai foi ona ou suia ai foi se auaunaga faamama avega mo le mamalu o le tatou atunuu. Aua e pei lava na o te le faitioina le mamalu o si o tatou atunuu o lo o galulue i tautuaina lo tatou atunuu i lea foi matafaioi, ia, but o lo o galulue mo palalagi. A o le ala tonu lava o lou naunautaiga lava, ina ia mafai lava a oe tama Samoa ona tautua a oe tagata Samoa. E le tatau lava aua e eseese le tautua a le palagi, ese le tautua a le Samoa. E le mafai ona alu atu fai i le palagi, faamolemole se i totogi atu taeao lau maa lea. Ia, e tatou te malamalama uma i tulaga o mea faapena, a o la oe lava talanoa i le Samoa mo'i, e faapena, e i ai le avafatafata, e i ai le alofa, e le mafai ona ou tuua se mea pe afai e te manao e te ta te talafeagai lava i le talanoa e manino ai foi mea uma. Ia lea na ou filifili ai, o le a ou faia se pisinisi faapea ina ia fesoasoani i le malu o le tatou atunuu. O le igoa la o lenei pisinisi o le Teutusi Momoia Limited. O le Teutusi ia o le igoa o si ou afafine. Ia, ua faaigoaina ai lenei pisinisi o le tautua lea mo le mamalu o si o tatou nuu e ala le gaosia o maa, maa faamanatu e tautua ai le tatou atunuu i Niu Sila nei, ia e faapea foi Samoa, po o ai lava la se o lo o fia maua se fesoasoani, ia faafesootai mai. E i ai lava lau telefoni, o lea foi ua i luga i nei i le leitio le Afioga a Faavailili ma le faletua le numera o le telefoni e manatua tusi e te valaau mai ai pe afai e te fia manaomia se fesoasoani. A o le tautua, ia, ou te ofoina atu le tautua ma le mamalu o si o tatou atunuu. Ou te tautua ai ma le faamaoni ma le alofa mo le mamalu o si o tatou atunuu o lo o fia maua se fesoasoani ma lou faaaloalo lava. Malo, faafetai ona pei ona e faafofoga mai, ia, o le tautua na lea sa tau nānā lava ma faaea seia se i avatu lava le afioga ia Tupola ina te faamatala atu ai le tatou tautua. Na manatua e sao e lei, ia, e tele tatou memorial foi lele mo maa faamanatu lea te vaai ai i, ia, ae leai lava se isi o se Samoa. Tele Samoa lau afioga Tupola ua tele pisinisi foi i faleaiga, ia, so o se mea, ia, ae pei e le i i ai lava se tasi o faia le tatou pisinisi lea. O le Teutusi Memorial. Ia, o lea se i tau faailoa atu, ia, masalo e uma atu atu i luga o le tatou live, e le gata foi le pue se tatou ad, o tatou aiga uma ma uo, aemaise o tatou aiga se toatele. Tele naunau tatou aiga. Samoa, Niu Sila, Australia, Amerika. Te le faapea atu ia vave ai ona maliliu latou ina ia fai ai se maa, ae le faapea atu foi lele, ia ne i te i ua i ai se mea i tupu ai, o lo o i ai le auaunaga a le afioga ia Tupuola ma le aiga, aemaise ona faletua, ma ona alo, ia ua faaigoa lava le Teutusi, e le gata foi o le tatou atunuu Samoa. Manatua ia, a lelei foi le lagolago a tatou, ia ua vaai atu ngā ua tele le tau ua manaia foi ua i ai se mea e fai foi se tasi o alo o le tatou atunuu e ala i le tatou mo maa faamanatu. I o tatou telefoni, le afioga lava ia Tupuola Pasikale, o ia lea o le owner lea, faapena foi le faletua ia Mavis Faoagali. I o tatou telefoni o le 021, afai e leai sau peni i ina, faamolemole lava. Pe afai na te ua afai fia i faamaise atu le Atua, pe afai ua afea si o outou aiga foi i le malaga a le maliu ma le oti i lenei masina ia ma lenei tausaga, a na la e te fuafua e fai se maa i se taimi o le tausaga nei po o le tausaga fou, ia, ia faamaise atu. Ia, ae afai, manatua mea ia, tauaga e, na sau loa i lama ua e filifilia ai lea pisinisi, ia le a se mafuaaga ua e filifilia ai pisinisi lea? O le taua o le, faafetai mo le fesili. E fai lava si taua o le fesili lea i lou tagata foi lea pe aisea ua ou filifiliina ai lenei pisinisi. Ona o le tele o taimi ou te alu ai i ni maliu ma ni, e pei o le isi lea matafaioi e matuai le mafai e aiga ona tuu. Aua e mananao lava latou e fai nei, e fai se maa faamanatu o le, a o le faafitauli, o le le lava gafatia o le tau o maa o lo o faatau ai e le mamalu o palalagi foi i totonu o Niu Sila nei. O lea na ta te fautua ai taita, you know, e tautuana ma outou, filifili lelei le mea e tatau ona fai, ina ia faamama avega i aiga, ia aemaise foi o uo ma e masani. O le ala tonu lea o ala ai ona ta manao taita ia e tatau ona auauna i lea itu. O le isi taimi a maua lava le faafetai, o le uiga lea o le Samoa, o le faafetai lava ma le faamalo. E malie malie lo ta loto i ia ituaiga, ae le mafai ona tatou te palagi o faapea mai ia taita faafetai. Leai, e fai lava le palagi ona o le tupe e manao ai, ia a o le tautua a le teutusi, e pei o nai mafuaaga ia ua ala ai ona naunau ina ia mafai ona fai lenei tautua mo si o tatou atunuu. Ia na faafetai lava, ia na ua e faafofoga mai i le mafuaaga, ia e pei ona ua manao lava le afioga ia Tupuola Pascal Faoagali ia faia lea pisinisi. Ia manatua afai na te matua i se taimi toe auina atu i se tatou fesili, afai foi i ai sau fesili o ina, ia aumai lau fesili na, e manaia foi e se feedback na, ia ma se fesoasoani foi. Tupuola, o le teutusi le igoa o le tatou memorial lea, a o le Tupuola Pascal Faoagali, manatua vili le telefoni lea o le 021 27 72 7214. 021 207 7214. Ia, o le telefoni lena a le afioga ia Tupola. Ia, a o le telefoni a le faletua ia Mavis Faoagali, o le 021 136 5897. 021 136 5897. Ia, po o le latou email la lea, o le leteutusi@outlook.com. Faigofie ia o le email. O le, na o le leteutusi lava, kasi le upu. Leteutusi@outlook.com. Vai e faigofie. O na, o tulaga na e, ala kaku e vai tatou se tatou le tatou faatoaga ua atu nei i se tatou pese matagofie lava lea. Pei ona manao mai ai Seni. Seni tai tai mai, fai mai e ka aku le pese lea, fai mai tula ese. O uiga ai ua kele lava ni mea foi lele ua mamafa ia ia le ia Simi i lou manao ai o ia ta atu le tula ese. Tula ese ese fili, tula ese, tula ese ma kua kulei o po fea mea kulei ai. E lena, o ko ka manaia na pese pe mo manao mai ai le susuga nei ia Sini, ia manaia tele pese le a Sini, ia pe ona e faafofoga mai ai. Fai mai tulei ese, tulei ese, avega mamafa uma o le lalolagi, a, mea uma lava. Ia toatele latou ia faamalo mai lau susuga Afioga Tupola, a, e tusa ai foi ma le tautua, e manaia pisinisi. A, toatele latou le fai mai manaia pisinisi, a. Se uma la o koe whaatalofa, se whai koe whakalofa koe vānga futa mafuta mai. Tau le, ke se ia kau li, se li ngā masai mato o lua. Au whionga Tupuola, e mawhai na whaatalofa i whase vānga mafuta mai le lisi a koa lea. Ia, e faatalofa atu i le mamalu ma le paia ua mafai ona faatasi mai foi i lenei afiafi. Ia faamalo matagofie lava le tilotilo atu o lo o outou sagisagi fiafia mai foi i le polokalame i lenei po. Ia faafetai foi i le afioga ia Fuavailili mo le avanoa mafai ona maua ai ua tatou faatasi ai foi i lenei aso. Ia fiafia mai, o lea o le a taumafai atu lava i se auala e faafiafia ai outou lenei po. E lelei lava le moe fiafia ae aua le moe faanoanoa ne i te i ua le aulia taeao. Lelei lava le tulaga nei tatou. Ia, ae faatalofa atu ia, ia amaka mai e i, ia manatua pe le amaka mai i le vaega lea o Toleafoa, Sionara Famausili. Ia, a vaega ia lea sa e ki ua misi e si'a mata. Faatalofa atu Mata Celestina Tupuola, te mafuta mai. Ia, ia, a pena foi Tiniu, Marita Volunteer, Tele Iuliana Malaimi, tasi foi le tamaitai sa matou i ina i Sydney, e ina i Brisbane. A le tamaitai o Liana, faafetai lava. Molo Matafeo, fai mai la Molo, me ka me me ka i tusi lalo, i tusi lalo me ka ko langa pese lo le fulu ulo. Le ma ka ko la fulu. Alofa atu ia Danny Leaupepe, malo uso. Se i fai foi se tonu po o le a le tonu e fai le weekend. Ia faapea foi si ou uso lea o Andrew Tuala ia o Australia, ia malo lava le faatasi mai i le afiafi. Malo faafetai, faatalofa e Christine Setu Sefatu, e oso lo malekale. Faleona Finau Wilson langa aia. Mena foi tau fai matangi fia, mo lava se tā mai lava toe foi, le kusi lalo. Mai tau tau fai matangi tusi lalo lana pese na o le mai toe foi tama Savai. Ia ma Antonio Pasina Fele, ia fai mai Vita mana le pisinisi brother. Ia, talofa atu si ou tuafafine, malo Rita, fai faalelei se mea tausami a toeaina ma le lokotua. Ia pena foi King Snake, talofa atu King Snake ma Mangele Liva 22, le mafuta mai i nei o Tara. Faleona Finau Wilson, le fatai la mafuta mai Sini Paulo, kasi o le pese fia mo le manao atu ai. Ia tasi vele atu mai tai o le tusa latou pese ma le vaega ia. Ia peana le sianoa le pune lava. Le tusa ma latou pese. E nisi na, whionga Tupuola. Ia, si teine lea o Siniva, faatalofa atu ia te oe, talitonu lava po o e faigaluega ia po o e nofonofo foi i le fale, ia faapea ia Tinui Jane Iakopo o Lotonuu, ia o le teine o Iuliana, Christina, malo lava le faatasi mai, tama o Isaako, malo Raima, Jason, ia ma Lewis, Ia, faafetai. Katopau, malo lava le faatasi mai. Ia, faafetai foi susuga ia DJ Ace, Afaese Aisakia le mafuta mai. Faapena foi ke loko pe i lalo, ia, Iulai i fefe, Isaako Fitiao. Ia mai latou mai Apikeio Sote, seki ai le pese ae oki ai foi le agaga. Faafetai lava Apikeio. Ia pena o Faavae, folo Faavae o Loapu malo Trot, ia le mafuta mai. Ia pena foi ma Faleono lea, mo le lua laulau, laka pese mo le tama, mo le Father's Day. Auē o le alofa e sili lea nai lo le auro, mai ia Suliveta, ia. Ese le manaia o pese. O koe makusi i lalo, auē le alofa, o le maita'i lea, o Faleono, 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 pese Suliveta, auē le alofa, Father's Day, faafetai lava Suliveta. Ia, pena foi Mata Celestina, mai malo le soifua, malo lau susuga Tupuola. Ia, fale afioga Tupuola. Ka fai ulu, tusa lo fai ulu tamaitai ne. Ia, maana. Alo foi si teine o Tuu, malo Tuu Nora. Ia, Tuu Nora, le fa Tuu, tasi foi le tamaitai sa lagolago malosi tele Nora. I na le tatou polokalame na sa fai ina. Ia, o Afaese, fai mai e moni le molimau. Ia, na, le akusi foi lalo pese le susuga Afaese, e fai mai e moni le molimau. Aua lava kele manao lava koe i se si e. Aua lava ne i le talia manao tagata. Afaese, ta atu taeao. Afaese, ia, la ka ku lau pese na o le e moni le molimau. Uhu, fefe e moni le molimau. Moni le molimau. Ia, na, se Stephen Paulu, malo soifua. Ia, faafetai lava Stephen Paulu. Pe o Tito Tapuanai, ia ma Mata Celestino Vita, aua ne i galo se dedication o Father's Day weekend. Ia, faafetai lava. Talofa foi ia Iuliana Malaimi, ia, pena foi Poseta Hatasa Tasimua, Tito Tapuanai, malo pasi, ia, mai latou, o fai se ko kele latou. Ia, a se uma na, se uma na, ia malo ko sema moni, malo Uncle Tupuola. Oh. Ko sema. Malo, malo ko sema, malo galulue, vai se si pau se apu. Ia, ia, fai mai ia susuga ia King Snake mai po o fea o lafi ai KP. Talofa e KP la e lafi. KP la e lafi ua fasi leaga le aualii la o Niko ma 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 faki ua fasi leaga e Niko ma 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 Stouts ka mo KP. O le taimi nei, ia, lako lako le Stouts masini lau afioga Tupola, a ka kele i o loa. O le a sa tou tua, e manatua toatele latou le mafuta mai i i luga o i ia o Ausetalia. Pena foi ma Niu Sila atoa, pena foi Samoa, na sau sau tautua i le tulaga lea. Ia, o le tautua a le tatou, o le malosi lava e au i ai le tatou le maa faamanatu i vaitau nei, ia o le faamoemoe lava mo Niu Sila nei, ia faapea ma Samoa. Aua e pei la foi o le tele o o le mamalu o si o tatou atunuu o lo o valaau mai ia te au i Niu Sila, i Ausetalia, ia o lea ua uma ona ofoina atu i ai le tautua a le Teutusi Memorial Limited, you know, e mafai lava ona talaau mai nei ia ona tasaili lea o le tuaiga maa e manaomia, ia ae leai se maa e mafai mafai ona faia uma lava po o le a lava le tuaiga maa e te manaomia, e mafai lava ona ou fesoasoani ia te oe i nai tagata ia o le tatou atunuu e valaau mai i Ausetalia. Ia o Niu Sila nei, ia lea ua iloa ona silafia e le mamalu o le tatou atunuu, sa i ai lau galuega sa fai ua masina talu ai, ia lea e silafia e le mamalu o le atunuu, pe i ai foi se isi e fia fesiligia le afioga ia Faumuina Toaletai David Tua, ia sa le auauna lena sa taumafai ai le faapipiina po o le fai o le maa faamanatu nai ona matua, ia sa lagona lava le fiafia i o se tama, ia ma si o latou aiga atoa foi, ia o le isi foi tautua i o lea ua mafai ona auauna mo Samoa, ia o lo o faatali nei foi e isi tatou maa ia le iloa po o le masina fou, ia mafai ona ave i Samoa e faapipii ai foi mo isi foi o uo ma e masani, ia e pei o le matagofie lena o lenei galuega i lou tagata ona o le tele o le sagisagi fiafia mai o le mamalu o si o tatou atunuu ua mafai foi ona latou silafia lou tagata nei ia ma si ou aiga, ia aemaise si ou tamā o loo va toalua i le maa nei, ia le afioga ia Taulapapa Leaupepe Willie, ia e lagona o le fiafia foi lea tagata ona e pei ua leva foi ona tautua si ou tamā nei foi i lea galuega, ia lea lava la la ua matou faaauau toalua le galuega e fesoasoani ai foi mo le mamalu o le tatou atunuu. E leai lava se vaipanoa nei e le o oo i ai le tautua, pei o Wellington, o Christchurch, o so se vaipanoa lava i totonu o Aukilani nei ma Niu Sila ma o lo o au i ai le tautua a le tatou falemaa. Samoa, ia lena, e mautinoa lava e leai se faaletonu o mea uma, ia ua uma foi fai fesootaiga ma isi ituaiga mea eseese e ala i le tautua a le tatou maa, ia e pei lava o na ua silafia e le mamalu o le tatou atunuu, e leai lava se mea faigata mafai mea uma e le teutusi ona tautua ai mo le tatou atunuu. Pe a fia maua se fesoasoani, fia maua se fesoasoani valaau mai e mafai ona ou alu atu i lou fale, mafai ona talatalanoa ai, ia ma faasino ituaiga uiga eseese ma ituaiga foliga eseese o maa e te manaomia, ia ona ta nofo lea i lalo ma talatalanoa, ia fai faapaleni lelei i se tulaga e mafai ona ona e tautua ai pe mafai ona e mafaia ina i se tau o se maa ma se mea faapena ina ia mafai ona faafaigofie i le tou aiga. Ma lou faaaloalo lava. Malo, faafetai lau Afioga Tupuola. Ia, na, a lau e faafofoga mai, ia, e mafai mea uma, ia, pe afai e te vili ai, e mafai foi ona amata loa ona togitogi. A o le mea taua ia te au lava ia lau Afioga Tupuola, o le amata, o le vili atu. A, manatua afai na faatoa mafuta mai, ia manatua le numera lea a le Afioga ia Tupuola Pasitale Faoagali, ia pe ke text mai ai ona vili atu lea o le Afioga ia pe afai o na pe se credit foi lele. Na lou text mai ai, ia fai lea i ai o le maa, faamanatu. Ia ona vili atu lea o le Afioga ia Tupuola i le ia oe. Telefoni lea o le 021 27 7214. 021, i laga foi e alu aku i lalo. Manatua lea alu aku foi i lalo o le tatou live. Ia lea mea koe kao foi. 021 27 7214. A numera a si ona faletua, ia o Mavis Faoagali foi, o le 021 136 5897. 021 136 5897. O le taimi nei, na kao, Afioga Tupuola, na kao e kao le pese. Ia, a le pese. Tau faamalie tagata. Ia, le pese lea Lauesi a Lauesi, tēnā foi e tamaitai ia Sini, ia ma le toatele o latou. O lea ua fiafia lava latou i le pese lea, fai mai o le pese lea puni alavaa. Manatua, ia afai na o oe la sa manao mai le pese puni alavaa, ia masalo lea lavea atu uma outou i le pese lea. A, e pei ona manao mai ai Lauesi, a, e, po galo fai fai o Lauesi. A, Lauesi, Lauisi, kengo Lauisi. Ia faapena foi ma masini, ia ma le toatele o latou ua matua faalagolago. Manaia tele lua pese lenei, pese lenei e aoga tele mo aso tama. Mafaufau ai le tina i le tama, aua ana le senoa le tama, ia e leai se tina. Oi, ia, ia faamalie atu tina ia outou pe afai ne i te i ua sese atu se tala. Malie na le o pese le puni ala vaa ma pese na ia e pei ona maoae foi le tulai mai lenei vaitaimi o le tausaga i le toatele o latou na o lo o fiafia. E te faatalofa atu lava ia latou, faatalofa atu ia Faese Aisa Akia, faapena foi King Snake, ia pei o le talanoa le vaega lea ia Mata Celestina, Iuliana Malaeimi, ia Tinui, ia Jean Iakopo Lotunuu, ia faapena foi Lauisi Aleb, ia sorry, Lauisi, le tamaitai lena le sa manao ma le pese Lauisi, ia le a sau lau i ai Lauisi? Lauisi, ia. Lauesi, Lauisi, ia, o Hastings, o Hastings, ia, o faapena lava, e tutusa lava faaleoga, e tutusa foi i uiga. Ia, Lauisi, sorry foi, ia, manatua, ia, ua sese, ia, pe, pe toatele o latou ia le fiafia foi pe a leaga tau, pe se atu suafa. Ia, ia, Lauisi, a le ala, ia, a Sam, faafetai lava le mafuta mai, manaia foi le pese. Ia, a pena foi la mai latou uma lava e mafuta mai moe faumuina, ae fai mai la susuga le ia moe. A kolu ku loa faakali. Kai kolu ku loa faakali lana pese ka. Ia, lea la avatu lava, aua e te popole. Ia, a mai, mai loa taimi nei lau pese. Faatalofa atu foi ia Tumamao Pio Paulo Tupuola, ia mai Malpone, ia faapea Paulo, ia malo lava le faalogologo mai ma le asiasi mai foi i le tautua atu a le afioga ia Vailili, ia faapea foi Tito, ia malo Tito, vili mai taeao. Ah, tu manuvao ka maka lono, maka le puki le kemi imi kong kong. Ah. Wa pei o le isi na mea le tatou ala leo, o le tatou o le maa faamanatu. E mea le lou soifua le taimi nei oi. Ah, kong kong la oi ma. Ah. O le fakiga i ngā fua tagata ia le feola, ia pe le soifua. Kau kongi fua lau maa latou. A kong kongi ala oi maa mai loa. Kai kai. Asa wa fai lau bank account mai. Ia Tupola. Ia la o le vaku la $20 i le vaiaso ma la maa. Ah. Ia o tagata lelei la lena ta te fiafia i ai aua la ua ona iloa ia ma ona mautinoa lelei ai ia taimi e alu ai. Wa, e kusa fai pe le gata le iloa. Ia ma si lo whaakea atu na, ia fai le lomatua ma le whanau. Ia o koke pole le maa. A le fai la alu la wa o kong kong o mea o lau ava. Ia La ua uma insure uma mea uma. O kia, whatalofa atu le afioga, le Gafutasi, le susuga le afioga la Eiso ia Vauli le mafuta mai. Faafetai la Faleona Finau Wilson, e mai latou uma lava na o lo o mafuta mai. Taimi nei, la koe ka ska pese le, a, foi mai la ia la. Ia, a, masalo la, la vae le tatou, a, tatou o le soifuaga foi o le, atu e tau foi nei loa foi o tou soifuaga foi le alii. E ona le tatou le Teutusi Memorial, ia po o le a se tulaga sa i ai lana taleni foi sa i ai. Ia aso Autalavou, a, la ka o le pese a le tamaitai lea o Molo. O Molo le ua i le faasologa, mai o le fuluulo. Kasi vai le pese le ae mai nei i le taimi nei. Fe le pese manao ai le tamaitai. O fiusi lou matua e fuluulo. Fuluulo. Molo, lau pese le ua alu atu, e masalo e toatele foi mai latou na o lo o fiafia lenei pese o le fuluulo. A tulaga sa i ai lau lau afioga Tupola, sa e fuluulo i le taimi a o faatoa amata foi le mafutaga. Ia, o mea uma na ta tatou te oo ai i ai. O le fufuluulo, aua a e le fuluulo, ia e le iloa oe o se tama po o oe foi o se tagata tautua i se aiga. Ia, o aga uma faa-Samoa, ia tatau lava ona e fufulu le ulo, ia ma fufulu le tipoti, ia fai foi le ti e ave ma si toeaina, ia faapena uma mea uma na e. Aua a e le fuluulo, ia e le iloa oe o se tagata tautua. Ia, sao lelei. A pei o lou faalogo atu pei o fiafia lava ia i latou i le pese lea. Ia pei foi lele ua toe faamanatu. Toe feau, pei toe feau latou mea foi lele. Ou te le i sau ou te fuluulo. A, ua ou sau ia ia oe. Ua matou e tau o e fai feau, e tau o e fai meaai, a e faapefea la mea Ia, la e. eseesega na o iloa i lenei vaitau. Aua e ua eseese foi le tu ma aga foi o lenei vaitau ua tatou i ai. Ia pei lava o aso ia i le taimi o nai tuaa ua mavae, ia, a e le fuluulo i se aiga, e le iloa oe o se tagata lelei ma le o oe foi o se tagata. Ia, o le taimi lenei, ia, ua finau mai le isi faiava fai mai, e le o se fuluulo. E tasi lava le mea na ou sau ai, na ou sau i le teine o le tou aiga. A o lea ua ou sau o fuluulo, ia, a leaga o le tu lava lea ma le aga faa-Samoa e amata mai tua o le umukuka. Tautua. Amata mai le tautua le, e te le o faaipoipo na o le tagata na e sau ai, ae te faaipoipo atoa i le aiga. Tala maka ko pese, te awina atu te pese pe mo le manao mai ai. Ia, Molo, Molo. Faafetai lava Molo le mafuta mai. Ia, masalo e na ou sauni foi le tamaitai o Molo e faigaluega. Manuia lava tiute ma feau ma galuega nei aso ma le kafao. I, alu lava e moe galuega. A kiki pese. Ia. mai le taavale lena e sau ai ae tumama mai. Ma lona siu leo na o lagona, baby, see you tomorrow morning. Oi aue i taeao tafatu peita te oti. Oh, maua taitai ane ma oe i le tuli malu. Au tutu atu ai la o au ma lau faamalu. Ou te le iloa ina mai ai se isi tagata. Talu na e apalai i le fale fai ulu a le mala. E le o au se faifali fua ma se leo le po. E le o se faitaga mea ma se pulopula. E le o se tama a se malu ua e fai faapea ia'u. E tānua te microphone na e fai mo toalua. E le o au o se faifali fua ma se leo le po. E le o se faitaga mea ma se fulupula. E le o se tama a se manu ua e fai faapea ia'u. E tānua te microphone na e fai mo toalua. E le o au o se faifali fua ma se leo le po. E le o se faitaga mea ma se fulupula. E le o se tama a se manu ua e fai faapea ia'u. E tānua te microphone na e fai mo toalua. Faamalie na o susuga na ia oi fefe ua galo foi le igoa Samson Kun ma le pese na fai mai e le o au o se fuluulo. Ia masalo o toatele o tatou nei o lo o i ai le tulaga lea, ia e pei o Samoa lava a e pei o Samoa le fuafuaga ai le pese susuga ia Samson Kun, ia ona tulaga foi i tatou Samoa o nai tiava ma ko tiava ma tiane. O igoa ia lo faaigoa ai tatou ia faiava ma o nofotagi o tiava ma tiane. E pei o lakou ngā ua faia lea mea o le fuluulo. Ia e pei foi lele ia e pei o se pese lau Afioga Tupuola, ia aemaise foi le tatou nuu ma pese foi lele toe pese mea se fautuaga i tatou aiga lea faiava atu ai se isi pe nofo tane atu ai se isi. Ia taumafai ona fuluulo foi ma isi vaega la, ae le o le ave lava i nai faiava ma nai tiane ma nai tiava. Ah. Ia ua o pei lava o ni mea ia sa masani ai tu ma aga faa-Samoa i aso ia i le faiava latou ia pei lava o le faiava ma le nofotane ia o le faiumua lea ma le faikuka a se aiga foi lea pe afai nei o taita lea o le faiava mai o ia e muamua faaali la taleni lea o le fai o le umu ma fai o le kuka. Ia a o lenei vaitau ia ua ola eseese uma, o isi ua ola mai Lusia, o isi ua ola ua le toe tu, ua le alu i tu ma le aga foi lea tatou masani ai e pei e iloa ai taita ia la ua tele lava ina feola i papalagi nei ia lea la o le a faiava mai tagata i lota aiga foi lele ua sau lava ia ma lana foi lea idea fai mai ou te le faia ni te le faia se tia o lau tama, ou te le fufulua foi ni tou ulo. Tusa la o le eseesega lena lea ua i ai ia e pule lava le loomatua i lana ia mea e fai, tama a le loomatua ia. Ia pa o le tulaga lea foi e i ai atunuu i fafo ua seasea foi toe faaaoga ni ulo. Ua tele lava o le take away, KFC, e taumamafa mai ai. Ia a ua le toe seiloga e fai ni taumafa foi ia o le i ni faiga ai po o ni a ni fia faatoa fai ni ulo lapopoa lava. A, ia pei ua le toe, ia ae o tulaga ia au a ia, e onosai lava i ai. Fai mai o le ala i le pule o le tautua. O le ala i le pule o le tautua, ia o le onosai lava. Tuu lava lou mamalu i lou aiga, ia sau foi i le isi aiga, ia sau e tautua le toeaina ma le loomatua e maua ai le manuia ia oe. Sao lelei. Ia lea o le a tatou atu le tulaga lena, ia ona alu atu ai lea o le pese a Taufai Matagi, toe foi le tama Savaii. Ia, lea la oo atu i ai le pese lena, toe foi le tama Savaii. Taufai Matagi, ia, faafetai lava le mafuta mai ke vai koe i. O se teine lena lana pese lena Suliveta Kuvena. Ia, lea, uma le faasolosolo atu ai, le tamaitai o. Pese loomatua ua tafaauau ua le ta toe lana pese. Ia, o le tamaitai na o Wilson, e fa, ia, Faleono, ia, ae lana pese na Suliveta. Ia, la ka o le isi talanoaga, e ese mai la le matua, e ese mai la le tulaga lea i le tatou. Ia, se i fai sau tala i le tulaga e i ai le soka, ia pena foi le lakapi, ia lau tautua na i le tatou atunuu e ala lea i le tatou Manu Samoa, pena foi le tatou au soka. Se i ma se i tau mai po o le a le igoa o le tatou au soka. Aua o lea ou te le iloa e au po o ai le igoa o le au soka a tatou. Faafetai mo le avanoa ma le faafesili. E talitonu ia o nai tautua foi ia sa tautua ai le mamalu i le tatou atunuu i lea vaitau. Ou te le o manatua lelei foi pe uma i le 87 na ou i nai foi le au soka Samoa na omai nei i Niu Sila, ia sa filifilia ai foi e taalo i mo Samoa, ia sa i ai ni taaloga i Niu Sila ma Ausetalia foi na o atu i ai, ia ma Samoa, ia na alu atu loa le soka, ia ona ou alu lea i Tutuila o tafao i lo matou aiga i Tutuila i nai isi foi ia ou uncles ia ma nai ou aunty ia na filifili ai au e le au lakapi a Tutuila i le South Pacific Games i Papua. Ia e malie lava le ia ae le mafai so tofia nofo e le i tini lava le faamoemoe ma le auga sa ta manao ita i ai ina ia faapea lava ona tafia tau lava e te fia tau a mo Samoa ia ona ou toe foi ai le se mea po o le 90 i Upolu. Ia na maua lava galuega i Amerika Samoa, ia maua foi nai faamanuiaga i ina, ia sa le mafai lava ona nofo ai le fia alu pea e le i tini pea le faamoemoe i lota ita naunautaiga ina ia mafai. Aua e pei o Samoa i aso ia a e taalo i le Manu Samoa, ia ua matuai uma lava mea uma. Malie. Ua leai lava se isi mea e sili atu, o le mea sili lava na Samoa i na vaitau ona tau atiaeina o le au lakapi a Samoa i na vaitaimi. Ia na ou toe foi lea i Samoa, ia faafilifili ai au i le au taitoafitu a Samoa i le 1902, ia lea na matou manumalo mai se tasi foi o tournament i totonu o Peretania, i le taimi lea na matou o ai i le taimi tonu lava o le afa o Valelia, na o ai sa i o ai le au a Samoa ina ia se suega tupe foi lea po o se aua le tautua aua se taumafaiga o si o tatou atunuu ona o le matagi lea na oso ai tatou. Ia lea na manuia taumafaiga, ia lea na manumalo mai ai, sa i ai foi le mea na fai i Peretania o le Pass the Ball for Samoa, ia o le tupe na maua mai i ina, ia na ave uma mo le Malo i Samoa pe fia ea miliona le pauni na aumai. Ia lea na ave i Samoa aua le toe atinaeina o Samoa i le taimi o le afa. Ia na uma loa le ua uma le taitoafitu, ia ua taumafai atu lava, ia maua loa le faamoemoe alu loa le Manu Samoa i lea vaitau, ia. Ia o lou ia o lana taalo ia o Samoa sa pace mai ai le le pei o le tele foi taimi na, ia sa tele ana piki atu tagata i fafo nei, ia a o lou olaga taalo ia o Samoa na sau ai. E le i faapea lava na tasau o ta aoaoga atu i inei i lakapi, leai o Samoa ia o finau lava foi ma le tauivi ina ia au le faamoemoe foi lea, aua e pei lava o Samoa i le taimi lea, ai a manu Samoa se tagata o se aiga, ia ua pei o se tagata lea ua ave uma i ai mea uma a lenei aiga. Ia o lena ana ia ua alu foi, ia ua lagona foi i le tino ua tatau ona sau sue se lumanai foi i fafo, ia lea na maua ai le kalapu sau i Niu Sila nei, ia sau ai loa, ia ua faasolosolo foi ina matua le olaga ua le tutusa le malosi, ia filifili ai loa foi le mafaufau ua tatau foi ona fai se aiga o le toeaina. Ia lea la na maua ai loa si tamaitai lea na ma nofo ai loa ma si ou toalua lea i ai nei, le tamaitai lea o Mavis, ia ua toaono nei si o ma fanau, ia toalima tama, ia ae tasi lava le teine, ia. Lea la ua na sui ai loa le taleni i le lakapi, ia ae sue loa se lumanai aua le fanau. Ia lea na o atu ai i fafo, ia lea ua toe foi mai ai i inei, ia o taumafai ai loa lenei matafaioi ina ia maua se pisinisi aua foi le tautuaina o si o tatou atunuu. Ia ae le gata i lea, ia o le aiga foi ua matutua foi tamaiti ia ma faitautā foi le olaga, ia lea ua ae le tofa o le a fai loa le pisinisi, ia sina tala atu lea i le olaga foi o si nei toeaina vaivai. Malo, faalogologo le mamalu o le atunuu. Faafetai lava, ina foi malamalama le tatou atunuu e tusa foi ma le tulaga sa i ai lau tautua e ala i le Manu Samoa ma le soka. Ia, o lea foi ua faasolosolo mai i le tatou memorial le teutusi, ia masalo, ia o le a matua atili trust ina e tagata ia i lau Afioga, leaga lea sa e tautua foi i le Manu Samoa, pe ia e tatau ona lelei foi, ma talitonu tagata, leaga o mea uma e oo i ai le suesue mai, o fea sa i ai le tagata la, ia pe ke pe ke kuluku po o a pe tagata e pe kuluku le tagata la, pe pepelo pe a, ia ae faafetai o lea ua manino le vai. Ia o le Afioga ia Tupuola sa i le tatou Manu Samoa ma le soka. O le a le igoa o le tatou au soka? O le a le igoa e fai mai? Ia, aua o le au soka lena a Samoa sa tau lava o le au soka, au soka Samoa, e leai se igoa foi lele. Se igoa. E leai se igoa. E pei o le mea lea o le All White i Niu Sila. All White, ia, o tatou ia e leai e sa alu lava le au soka Samoa. O le kalapu a Moataa sa i ai? Sa ou soka i le kalapu lea a Vaivase Tai, ia aua e pei lava o se kalapu numera tasi foi lena i Samoa e soka ai ia vaitaimi, e tele lava. Ia ona ou lakapi lea i le kalapu a Moataa, ia aua e pei foi o Moataa i taimi na, ia e dominate uma e Moataa le lakapi a Samoa, ia ma au foi lea i fafo, e pei foi o Vaivase Tai. Vaivase Tai e dominate foi e Vaivase Tai le soka i lena vaitau. O lelei ia. Na, ua manino foi lena tulaga, ia, o le Afioga ia Tupuola e ina mai Vaivase, Vaivase Tai faapena foi ma Moataa, ia o tamaiti o le taulaga. A, ia, ae se uma uma le isi mea ona alu atu ai lea i loga i Kua, aua e mamao foi i Kua le mea e sau ai foi. A, Sulivete Kurene, le pese o Faleono, leaga lea la tautagi mai isi tamaitai o Faleono. Mai Faleono fina mai, koi kiki ka poge le kako le ki o sole. Le ka mea la ka pese. Le se mea o kangi se si sole. Le alofa, mai e matua moni lava. Te faatalofa atu le susuga Enosa Lealiifano le mafuta mai. Pena foi e fia pito le malu, faafetai le mafuta mai. Ki Snake, Mata Celestina, Sini Paulo. Ia le susuga fia pito le malu, malo le galue. Faafetai lava susuga Faese Isa Akia. Fo'i Iakopo na filifili o ia i lona loto i le teine laitiiti o Rasela, o lena fa'atau ma Iosefa, na fa'atau atu ai i ʻAikupito. O le manuia lena sa lilo, o ala o le Atua e fa'aleagaga e le fa'aletino. Auē o le alofa ua sili lea nai lo le auro ma le tele o mea, o lo'o soifua le fa'amasino i o tatou tagata lilo. O ia lea na te tofia o e toalua ina ia fa'atosia lona finagalo ia o galue ma le fiafia. Le fa'ataoto i le fafine tautala so'o, e leai sona eseesega ma le tutulu o se faleo'o, se uso e ua na'o se tamaititi, a taele e tau pisipisi, va'ai agaga e ua matu ne'i ma'alilili. I le inosia le se la'au e tu mai ae o ia, o se suiga foi la'u va'ai, totonu o le ekalesia. Ae ui i lea ou te fa'amalosi, auā o fuaga o le alofa moni, tau'ulima oe ma a'u mai le lagi le tofi. Auē o le alofa ua sili lea nai lo le auro ma le tele o mea, o lo'o soifua le fa'amasino i o tatou tagata lilo. O ia lea na te tofia o e toalua ina ia fa'atosia lona finagalo ia o galue ma le fiafia. Ke pi, o fekau le sau story. Fa fa pese le mai sau story. Sorry, ka le ba ka sa ka ba. Oh, ia wa wa fa ni ta fa sa vale. Awa lava ni e fa sa vale ste vanga na wa e foi mai fa sa vale. Man ka ni se. Te pulu fitu te keve di strike man ka. Au sa ngai mai peke se. Ma fa fa ni mo oi fa te no su sa. No te pasi ai no fa to. Amata mai le 1.6% interest mo tu fa te no sa. So le rotation 6 1 4 1 6 8 6 1 4 1 6 8. Ia po o Harry 6 1 4 1 6 9 3 6 1 4 1 6 9 3. Sorry, ma ngai ala sorry. Ora pa ora pa ni ko ka vale. Ni se, man ka ni se. Te full feed Kevin Stripe. Tēnā evo ia ka pāngalalo, ava nei ngalo ona evo mai ia iaro i le mora kei ka suma ma venga mo oe mo le fatu ino lo sa. Fatasi ai mai tu fatasia o ai talafu i se peimeni ngā fatia i se tasi. I le latou finance facility. Manatua aua nei ngalo mora kei ka se fulu Station Road, Penrose, telefoni o le 525 3040. 525 3040, pe asiasi latou Facebook page, Mono King Cars, mo faapitoa vaiaso taitasi. Ia na, o le tulaga na isi na tatou kamupani pisinisi na o lo o faasalalauina i luga o le tatou alaleo. Ia, a o le atu le afioga Tupola pe nisi na fia faatalofa i fai Ia, lava mafuta mai. Talofa atu ia Sosefina Tevaga Vailua, Afaese, faapea foi Enosa Lealiifano ma teine o Sosefina. E le malolo tagata la Sosefina, pei se tagata fiafia tele faalogologo. Ia malo Sosefina le faatasi mai i lenei po, faapea Tamo Faavae, malo lava le faatasi mai i le tatou polokalame i lenei po. Ia ma Sosefina e mafuta mai Samoa. Ama ko e le ni wifi, e le ni wifi o wifi. A le mafuta mai lava. Ah, Enosa, tai Enosa Lealiifano. Ia, o le taimi nei, le kako faasologa tatou pese la vave foi tatou taimi lea ua tulai mai toe 6 minute ta le itula e 10. Ia, le pese le susuga ia Afaese Ace Akia. Fai mai o le pese, fai mai. Ia, e mai matua molimau, faamaoni molimau. Ah, le la taina atu mai le tanifa le asaga. Le susuga ia Pinky Brother. Manatua le 15 o Setema i na le Tausala Club. O na lava fiafia le susuga ia Pinky Brother. 22 le Parataiso, ia ma le 29 i le Club Royal. Morning. Faamalie la susuga na Piki Pala, ia afai na te fia faafofoga le susuga ia Piki Pala ae lai mai luga o le stage. Ia aua ne i galo ia te oe le taunuu mai o ia i nei Aukilani, Aotearoa, le aso 15 Setema i ina i le Tausala Club. Ia faapena foi ma le aso 22 le Parataiso, ia ma le aso 29 le Club Royal. Na lava fiafia i le susuga nei ia Piki Pala. Faafetai lava Ace, ia le susuga Ace Afaese a Afaese Ace Akia, ia ma le manao ma tatou pese lena. Ia manatua, le pe toatele latou lau Afioga Tupola, na e fai mai e ka mai ni pese vave. Ia e manaia foi le afai e tu, na silafia se pese vave manaia. Lea ua vaai atu i le pese vave lea ua aumai, o le uu lo, uu 52 lou lima mai ia Ruby Nancy. Kasi foi le tamaitai sa ia foi o i Brisbane i le tatou faamoemoe. Faafetai lava Ruby Nancy le mafuta atu i o le tatou siva foi lea sa fai i Brisbane. Tupola? Ioe, e pei a tagata nei e teine o Sosefina, ma le teine lea o Mata, ia o Ruby, ia ma King Snake, o tagata nei e le ese le lou fiafia i ai, o lea lava e apia mai lava i taimi uma e pei o tagata nei e iloa po o fai se latou fale lalaga faatasi foi lea, le fiafia e faalogologo mai ma inu le koko. Ia malo lava, malo lava le faafofoga mai i le tatou po. Lona tulaga lea e se vaega si e ese lagolago i polokalame. Ia po o a polokalame e fai e lagolago mai lava ma support mai lava i polokalame i le tatou alaleo. E vaega o Mata Celestino Tupola, pena foi ma le tamaitai o Nora. Talofa atu ia Nora tu, atu ia Nora po o fea. Ia, mafai ona ou iloa i i, mafai Lea ona la ou iloa fai i i. mai lau ava ua fia sisiva, ia lea la taumafai atu la ia le Afioga Faivailele tuu atu se pese tou te sisiva mai ai, ia se i matilotilo atu outou sisiva mai. Ia, Fei, talofa atu ia Fei le mafuta mai i ina i Kalasikeke, ia pena foi ma Poseta Tasi se tasi mua, ia mafuta mai i ina i Penrith. Ia ma King Snake lava lea, e le misi lava King Snake, pena foi le tamaitai o Rita Fonotia Tele'a, ia ma King Snake, ia ma le isi la vaega lea lea o latou Juliane, Juliana. Na i lalo, ia ma le vaega uma lava lena i Mata Celestina, Afaese Esa Akia, John Meisake, Sosefina Tevaga Vailua, pena foi Faavae Oloapu Malo Jut. Ia faapea foi ia ia Tupu, ia malo China, tau na moe taimi nei ua tau foi na moe tamaiti aoga, alofa atu. Tai lava ti niu tune ia Kopo Lotunuu. A so lako le vaavaai pe la le isi tatou pese le soo mai. Ia o le pese la a le taufai matagi, le le ka kua mai toe foi tama Savaii. Ia pe ona fai atu, a fai na te manao, ia malanga le ua tuai na aumai le pese a Rudy, ia leaga le ulu lima, e ulu tango ka ulu lima. Lima o koe po le lima o lau afioga Tupola le fia ua le e Ruby po le Ia la te i foi ua ave no. O la tatou e tā le pese. Le te ulima. E toe foi le tama Savaii, ia pe mo le manao mai ai, ia tafai tai, tafai matangi. Faafetai lava tafai matangi mafuta mai. Lau pese le la taina atu, ia e pei ona e mo ni manao mai ai. Fai mai le pese, toe foi le tama Savaii. Ioe, e le mamai makou Savaii, e le faapea mamao i Savaii. Makou le faapea, e le makou le koe foi. E koe foi ia makou. Afai e i ai se mea makou ke iloa e le. Ae pei lava e sese le pese lea fai atu le ka mai. Sese solo le sese. E pei lava e sese. Malo tamate, tau na moe o taeao galuega. Tama Brisbane. Leo sau. Kasi foi tamaitiiti i Savaii. Ko mi ko kako kumalo. Kama kākou, kama. Kama lamo mo Kama Savaii. lamo Savaii. Tama Savaii. te le i faafiti i le tausiaina. Sa le i tauina oe o se faiga nofotau, Aua o la'u pele oe la'u gaataimale. Le aso ea ua e faapea mai ai, O lou aiga e faapogai. E ui sou alofa ua ou filifili, O le ato e foi le tavasavari, Atonu uta ua salata, So se se ia faamanalo mai. O le a avea mavega mamafa, Lo'u alu pei ua ou avaleaga. Ae le mafai Ae le mafai ona ou tauavea, Pe afai tatou nofo pea lou aiga. Seia fai mai o le aso manatu, Le e te nofo pe alu ma'u. E ui sou alofa ua ou filifili, O le ato e foi le tavasavari, Atonu uta ua salata, So se se ia faamanalo mai. E ui sou alofa ua ou filifili, O le ato e foi le tavasavari, Atonu uta ua salata, So se se ia faamanalo mai. So se se ia faamanalo mai. E na se whamaria na sunga na mau tō tasi, ma le pese la mo le manao mai tau whia tamaitai leo tau, tau whai matangi, e mai toe fo i le tau masavai. Tai lau tau whai matangi, ma whata mai le fo whaafekai, mai tamaitai tau whai matangi, tu sa mana pese mātongo whia nā tāina atu. O te mene, e la whaso solo pe tātou pese, e atu e watu lava le whianga pa Tupuola, ko whamanatu whalava le tātou o nanga nā whamolemole Ia faapea ona faatalofa atu e alu pou malo Petelo Falaniko ia mai Malepone, malo lava le faatasi mai le tatou afiafi, ia faapea foi le taufai matagi fia, ia o Lupi, ia e ia tagata lea ou te vaai atu ai i lea e faapea pe mafai lava ona tā mai le pese lea se'i momoli ai ona nofaaga i lana fuluulo la i Amerika Samoa. Ese le fiafia tagata lenei, e sau lava i nei a o la e mafaufau ai lana fuluulo la e faigaluega i Amerika Samoa. Taimi o Tinui. Ia malo lelei, e le fuluulo foi la la toeaina i Amerika Samoa, le teine o Josefina, ia le teine o Juliana, ia ma le toeaina lea o Tamate, ia malo uso, ia o Rupi, o Mata, ia malo lava le faatasi mai, e talitonu lava o faafiafiaina outou i polokalame le tatou afiafi, o lo o taumafai atu lava se ai se mafai ina ia mafai ai pea ona maua e outou le fiafia, ia faalogologo foi o tapena foi i moega, ia po o latou foi o lo o faigaluega i lenei itulā, ia malo lava le faatasi mai. Malo whafetai. Ia, e te ko whamanatu whalava le tātou a matua o tele rātou le mawhita mai nei taimi. Ia, masalo i se taimi toe ofo i tātou le live. E te ko whaemo whala tā telefoni nei maua e lau fionga. Ia, o le telefoni le maua ai lou nei tagata i le afia manaomia le fesoasoani o le 021 207 7214. 021 207 7214. E te maua lava au so o se taimi, ia po o le telefoni foi a le tinā o le aiga o le 021 136 5897. 021 136 5897. E te maua ai lou nei tagata ia ma le logomatua foi o lenei aiga. Tautua mo tatou le afia manaomia fesoasoani le tautusi mo Moe o Limited. Tautua mo tatou Samoa. Tai lava ia lau Afioga Tupuola, ia Kemi, le tatou o e tae le pese lea e pei ona manao mai ai ia Faalele, ia ua leva ona aumai le pese se kei Faalele. Ia masalo ia faafetai lava Faalele, ia ia le faasolo atu lava tatou pese Faalele fai mai le tupulaga. Le tupulaga mai le aufaipese lea a le. Ou te le iloa po o fea le tupulaga pe po o lea ea. Leai e le o lea, e le o le tupulaga lea, a se o le atu i lea. Fai le vasiga e leai foi. Ia e leai foi ia pei o lea, pei o lea. Pei o lea, ah, si, si. Pale professional ka mea. Ah. Pei o lea. Faalele, pese le mai le tupulaga ai mai le pune lava ala siki folu sa le tua. Tai lava o mo pese vave. Ah. Faaaoga mai loa le pese le tamaitai le mata, ia, King Snake. Faamalulu atu e sese foi le pese. Fefe kalofa e sese. Ue fefe na o pese sese. Ia lea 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 tonu lava o ia lea. O ia lea. Malia lava na o le tatou faapea puna lava e pei ona faafofoga mai pei ona molimana'u mai ai faalele, ia le faai o ke faalele e ua moe faalele a i nai Amerika. A o tupulaga ia pei o le pese lea, ae manaia foi ia fautuaga o lea pese a i mea o maluaga, i mea o aisa. Ia o ke faalogo atu le tagata le le rap ina mai le pese lea. Le tagata lea e matua E kau le loga aku kala. Masani tagata lea. E kau le loga aku kala le afioga. Ua lelei ia tagata nei. Ui, tagata lea rap ina mai le mea o e pei o ia tonu lava lea o lo o Kamo rap ia le. Pei o lakou ia o lo o faia ke le mea. A le fai mai aua nei e kamo i ai. A o kama ia e lua Tulafono. Ia, te ko aku le afioga Tupola, ia koe mai nisi tatou nisi o latou na o lo o o lo o maimoa mai, ia so la ko le ka o le pese la so ai. Ia manatua le la so aku pese punia lava, e le foi mana mai ia tasa, poseta o la ulupe, o pese foi punia lava. A le la ka ko sa o lo le pese a le tamaitai lea o Rupi, Rupi Nancy. Oi, le ngai vave foi le pese Rupi. A ka ko pese mata. Ia fai mai o le lami o le anga, e tuiloa lava. E uma le pese a mata, leaga fai sina gese. E sosoo atu loa le pese a Rupi, sosoo atu ai ma le pese a le uma loa ia le pese lea, sosoo atu le pese a Tasa. Na pese a Tasa, sosoo loa le pese a Rupi. Na faasologa la pese la sosoo ai. Ia, faapena foi ia e tā faapitoa atu foi le pese lea mo nai uo uma o lo o faatasi mai i Australia, e Brisbane, Melbourne, mo po o fea lava Australia o lo o faatasi mai ai. Ia o lea ou te vaai atu ai ia o lo o i ai ni molimanao mai i ia aemaise foi o nai tagata o lo o matutua o lo o feoai i le upa i le taimi lenei. Ia faamalolosi tou galuega ma faalogologo mai ia le tatou leitio, o lea o le a taumafai atu lava ina ia faafiafia atu lava outou a o lo o outou feagai ma galuega. Pei ona molimanao mai ai Luai Pou Malo aua se pese mo si ona faletua. E Luai Pou, o lea o le a alu atu le tatou pese lea mo si ou faletua, aemaise foi o tagata uma o lo o galulue i le upa, ia faapea foi le alii o Tamate Tumanuvao, ia Enosa Lealiifano, ia po o ai lava ni uo i Australia. Ia faafetai le faatasi mai i lenei afiafi, o le a taumafai atu lava i se auala e faafiafia ai outou o lo o feagai outou ma galuega. Galulue lelei ne i lavea se isi, ia sau foi le leva o le afiafi. Faamalo le taumafai mai. Tali ua aua te aua te vave tofa i leaga ua tali mai tali faapea le ta tulaga pese laga o le fulu ulo o uma ta muamua atu ae aua aua te alu tali e le uma le toeitiiti lava e taunuu atu lava uma ta atu la fulu ulo o le ua tusi foi i lalo la ka koa ka pese mata pei ona fai mai e sola lava le amio leaga ae tuli loa ina lava mai le susuga ia Sive vaaiga Ualesi fefe e pe ai pe sa ai pe o pe ai pe o le pese faatatau lava iā ia e se isi ua sola ia te ia amio leaga iā ia. Ia, ua tele lava nei vaitau e le saosao lava tagata, o le iloa po o ai e mafua ai. Kua ai fua lou kaika, lou kaika. Le maua mai tatou i. Sau mai sigi fai mai no pala le fiu la ko mai. Ai na nei o le fai a Australia la sau Amerika so. Really baby. tatou po. Talofa e, talofa e, ia o talofa e. Fai umi o le pese lea lau Afioga Tupuola, ia pese fai faafofoga le tatou atunuu. E a mo kiki a 8 minute le umi o le pese. Ia ai ona o le taumafai lava o le tama pese ma le tiga la i totonu, ia o le tamaitai foi. Tamaitai koe po o mata le. Tau masalosalo lava po o mata tagata lea e faatatau ai le pese lea. Aua la fai mai lava le pese latou ia e toe oso foi le la. Ia a mea fai atu fai mai e ai ona o le paepae ia ma le tele o tupe. Ia ae ou te iloa la e leaga leaga la e paepae mata. Ia Ia vai le paepae ma mata le paepae mai vai le ko se paepae. O lea e vaai foi ia June latou ia o lea lava foi ua amata ona fai mai foi June e leai. Ia a la e fai mai le pese latou ia e toe oso foi le la. Lea la e finau le vaega ia po o ai le tagata e mafua ai le mea lea. O le mea la lea se i se i taumafai atu pea se taimi se le susuga i le alii pule se i soalaupule po o le a le saoga o lea mataupu, ia ae faalogologo mai pea. Faafofoga mai pea, leaga lea fai mai le susuga ia King Snake, mai po o le a mo la ua fai amata, po o le a mo kusi lea, po o le a mo manao i lea pese ai. Ia o la e fai atu aga ia ai. A o le mea la ou te aka ai, o le pese. Fai mai ai ona o lou paepae, ia ma le tele o au tupe, ia lea ua ala ai lava ona ona e tiaia au ae alu. A, a la ou te vaai atu e papae uma lava le vaega e mafuta mai o le tatou alalo. Masalo e se palagi le alu i ai le alii. A. Ka masalosalo a le o Tito le tagata lea lea fai mai foi Tito a mea e le i solo. Ia lea la ua ou vaai atu nei i le tulaga lea ua i ai, lea la ua amata ona manino mai le mata o le vai. Lea la a maua ai i i le vaega lea lea e faalogologo mai le fua mai nei Tito, leai ou te le i sola alii, alii mata. Ui. Ia, a lea la e tilotilo atu e iu ana maua ma se isi i. Ia, o le tulaga na ia, masalo ia tausia ia e leai se isi o mafuta mai i. Ia, a o le tulaga na e fai mai ua sola. Ia tai pei o le isi aliiga a. Malie o le isi aliiga Misa ma lona toalua a. Misa ala e saofai mai Kolifiga. Misa mai lea tupu o mea la e fai mai e alu le taavale alii ala e misa la. O le palagi, le palagi la lea ua alu le lea la fekau i ai le pese lea paepae. O si fifine le Samoa. O si aga whanau toalua la i tua. A o lau tama lea i luma ma le palagi la ua alu ai. O palagi la ai ke e matou palagi se i kilo tupe a palagi. Ae le pei o tatou Samoa e leai ni tupe a. Ia ua tele tupe a le alii mai le palagi. Na ika mai a le fifine i tua mai kagi si fifine mai. Ia me whai e te au. Ma si au whanau. A whai mai lau tama i tua le fifine. E ke le fiafia le mau mai ka tupe. Ei, sorry. Se whai le kala, se whai le kala le whai. Ona, ua le fefea maka. E ke le fiafia le mau mai ka tupe. Ia manatua lea la sa o le pese lea, manatua le palagi ia le teine. Milionea ona matua. Ia ai e aulelei tele le tama Samoa, ko fiafia ia palagi tama Samoa. Ia, ko. Ia manatua foi vaitaimi sa taalo ai foi. Ia ia te le iloa ia oe pe tele foi lea o palagi sa. E kusa foi ma le taimi ngai ka mua i le fasi la fasi la. E leai palagi Samoa. E leai ma se palagi Samoa. Gagaka i Samoa le kamoe a le ualii ia. No i fafo a. Taimi a le lea mai nei lou fua mai foi taimi. Leai ma se Ai kingi le fasi la. Leai ma se mea se palagi lava. Faafetai lava ia King Snake ma uta mai mata ia Enosa ia ma Sini. Faafetai lava. Ia le se uma faitau kou kou ia kou mea Sini le fai. Ia leaga le ke vaai ku ia Sini e pe ma pe se mafuaaga e le ona faasuafa o lau afioga foi e ua o le tupu ola ia matua foi le sao o le aiga a le lava fai mai o le fiu le fiu. E fe se Ia, o le le fiu a si lou matua ia ua amio. Oi, ia. Ua kagi lava ia au si lou matua lea o le mea foi ngā lea. A lea ke feiloa koe atu manuvao po o le a le pese a Tinui lea ma ngā uku manuvao e e ka. O E le iloa ulo, pe silafia foi ulo. e manuvao le e tagata lea o tau Tinui. A ka e ka le pese a tamaitai a Poseta. E uma le Poseta e sosoo atu loa ma Rupi. Sosoo atu a toalua le matua Poseta ia a le tamaitai o Atasa na mafuta mai nei Ausetalia. Sosoo atu ai loa foi ma le isi foi Ausetalia lea o Rupi Nancy. Sa o ia Rupi ia ua matua e gese le pese a le tamaitai lea o Poseta. Ia vave le pese a Rupi, Rupi, o ke pale. O sosoo mai ai Tali ia ma mai ma isi vaega lea ua. E tagata le ka maka tele le igoa tagata lea o Fei Mei Lina e. Ia nga nga O le matua faigata o le igoa tagata lenei. Susuga ia King King ia o sia ia King Faipopo. Ma King Snake Talofa ai. Na ka ko e ka le pese. La ka ko pese le Fei faapuupuu oe ia Fei. Ai ke le i alu ke moe. Ia ka ko pese le moe alu e siva ai ona e moe loa lea. Puna lava. Atasa faafetai le mafuta mai Penrith. Pese le kamuli malu. Rupi, Rupi Nancy. Rupi la le. Ona o malu ua sasa ua nanalu i le ita ae loloto manatu sililo le Ioritana. Afai e tala suaina ita o lawa liua ni filifiliga manatua na toe liua le vai o Sina. Paia o tamata isi o talima le loto manuia faafilifiliga le lalolagi o ai se te faamalieina. Le uta le poto e toe fafau le uta le vale taofina le pele ea toe afua se taeao. Whatauriunga o la tawhama Ai ua le au le inaina Mai e whanua Manalo i te tautawana wha. O te iloe ma anele E whiro tauri penina e te A whaatauina e le lava talamileke. O lo manogi ua sasala ua nanamu i le ita Ae loloto manatu e sililo le Ioritana. Se whamalia nā puni ala vaa ma le pese nā lupe oi maluana. Fe ese foi le malia o le whātunga le puni ala vaa lau fionga a Tupuola. A, ma sa ruto tele latou le e le o silafia le le whātunga. Es tasi le whātunga, es o fiafia i ai. Le pe mo mana mai mai tai o Pose Tatasa, faafetai la Pose Tatasa le misia ma lava si ona tina ma tua sapali. Ya. I o. O le tuaa lea o tamaitai lea ina iga i penu i Australia. A o si ona tuaa lea o le alofa mai. Faafetai lava, alofa tele atu mo oe Atasa ina i Australia. Le misia mai si ona si ona tina. Ah. Ia, a afioga Tupuola, avatu i ina ia pe nisi na o e O le o le o o tele lava o pese ia pei o le taimi tonu lava nei o ituaiga pese ia o le taimi foi ua latalata foi ona moe ia tagata ia o nai pese ia e faalogologo ai loomatutua ma toeaiina i aso ia ua tatau foi o le a lava la ona taumafai atu ai le avanoa lea e uta ai le pese lea toe vaai atu lava ua fia moe Ruby. Ia a o lea lava e finau lava le tamaitai lea o mata ia Ruby aua le vave moe, toe kiliva mai le koko, kiliva mai le koko. Ia se i fai le matufa mai ni koko alii ae le o le fai na outou alii e malo le faalogologo mai. Tai lava ia Ruby, ia, faafetai lava ia te oe Ruby le onosai i le ua. Manatua le tagata onosai na te maua le mea lelei. Le ua ia maua le mea lelei, i le ua ta atu lau pese e pei ona e molimana mai ai. Fai mai o le tago, matua tago lava i ai. E le tasi le lima e tago i ai, ae lua. Ruby! Ia ua alu atu lau pese, ia uma loa le pese lea. Ona e faafofoga mai pea laia se i paia le itula 11. Faaaoga lima e tusi ai limalua, ae le o faaaoga lima e lua e kikima ai. Male. Sa vaku se vai le ngalo i a. Fe fe le tulaga nei manaia tēnā faatuga mai susuga ia Shorty Cap ma le pese na e pei ona e faafofoga mai ai ia fai mai tago 52 ae lea ua e le alu atu le ma pese ae fai mai le afioga ia Tupola e ese le isi ituaiga tago lea e tago ai le tinā i le tamaloa a. E lelei lava le tago 52 i le e fusi. Ae leaga e i ai isi ituaiga tago na e tago 52 e titiga. Aemaise lava le taimi foi lea ua maua ai. Ua maua ai si alii. Mau foi, aemaise lava lava la e pei tulaga foi lele o le ia pe afai ua faasuaava foi le tama, ia la ua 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 lelea ia ua kuagapelu lava lona tino foi lele ua a la la e le o faasuaava le tina. La la e tietie ai loa i luga. O le taimi lelei lava lena ua faaaoga e lou tina lima e lua. Pei se mea ua e pei ua e pei ua e masani i le tulaga lea le a. Ou te vaai atu lava i lau tamaitai ia lea e pisa mai lava i luga i i le mea lea. Tuuai lava e le isi le isi, tuuai e le isi le isi. A ua le iloa la po o ai e sao. E le pei ua e masani i le tulaga, pei e masani ona. A kākou o, le ua toe na toe umi se tatou taimi na toe toe 10 minute ona tā lea o le itula 11, tā 11 ona faamuta foi le isi tautua mo le tatou atunuu. Ia o lagona lava le fiafia lava ia ona o le faatasi mai o le tatou mafuta. A o taimi nei le kākou faasolo pe tatou pese, ia ona ua vave le taimi, o le isi tatou pese lea ua vaai atu i ai, a le pese la lea si tamaitai la lea o Tali, kākou e o atu ia Tali, aemaise foi le toatele o latou e le ua toe omai fai mai e tā atu le pese lea o le le fuluulo. A, o le, le kākou o, e, talofa ia Sikamo King, i fiafiaga le kākou o lava aemaise King. King, lau pese lea, o le pretty, pretty baby, mai, mai le susuga ia Sam Tunkun. Ia pei ona e molimanu mai ai ia King, o lau kala kausua na kau atu, o lau ula atu ia oe. Ae lea ua ou iloa lau pese la ta atu. Stand up. It's your cowboy. Come on. King, King. It's alright, my pretty little baby. Same time we will see what my You and my honey say I want to baby. Oh, girl, oh, you driving me crazy. It's alright, my pretty little baby. Same time we will see what my You and my honey say I want to baby. Oh, Na so malia suga ia Samson Kun o le nei lagatua po lana koseti na i le nei Aukilani o pena fita mai le suga ia Tommy Wolf ma le pese na Pretty Baby e pei ona manao mai le suga ia King Snake of Tale of King Snake o le pese matagofie o le taimi nei ana toe pasi atu foi le afioga ia Tupuola ia toe faamanatu ifo le tatou nisi na o lo o mafuta mai ia ona ua alu atu o le ta atu le pese a le susuga ia Enosa lei o Tali tala fai ia Tali Tali o le fuluulo e uma le fuluulo a Tali so atu loa ma le pese a le susuga ia Enosa e le mafai ma le susuga lena ia Pauga Taiuga-le-Pule a Fofoga Tupuola. Ia o nai tagata foi ia o lo o mafai ona faatasi mai lenei afiafi ia e faatalofa atu ai ia lea faatoa vaai atu o lea ua soifua mai sa moe le isi toeaina lea ia lea ua ala mai ona manaia o le pese lea na alu atu nei ia o le isi loomatua lea ua faatofa mai ia manuia lava le faasausauga le po alofa le Atua puipui oe maua lou malosi e toe alafai i taeao le soifua maua ia soifua Sini ia faapea Rupi ma Mata ma nai tagata ia lea tatou te mafuta lava ia ma le teine lea o King Snake malo lava le faatasi mai ia ma le ma nai vaega i ma le Noe Hasty ia na ua avatu le tou pese lena sa e fia manao mai ai le tama lena o Pretty ia lena ou talitonu maua e fiafia foi i lenei po ia maua e oe se malologa lelei. O lo o taumafai atu lava se auaunaga ina ia mafai ona faafiafiaina uma i tatou i lenei afiafi. Malo le faatasi mai. Malo, ia e toe faamanatu atu lava le ta, e toe faamanatu atu lava le tatou le Teutusi Memorial, ia po o le tatou falemaa lea pe afai na te ia le faapea o fai atu foi lele. Manatua, ia manatua foi le tatou pisinisi lea, ia manaomia lava le toatele o tagata e maliliu. Ia. Ia, aua ia toatele foi tagata e maliliu, ia o ia o tulaga foi na ia e tele foi latou e manaomia le maa. Ia le faapea o se mea foi lele e te foi te manao, e o se mea e te manao ai. Ioe. Ua ua mea lo tupu, mai tupu. Ia, e tupu lava i so o se taimi, aua o le tatou lava lea iuga, ia, e le o se... A o le tautua lava na tatau ona faamanatu atu i le mamalu o si o tatou atunuu, aua ne i galo ia te oe, ae fia maua se fesoasoani, ia se maa taugofie, ia valaau mai, valaau mai i le Tetusi Memorial Limited, le ta te fesootai e lava ma ta talanoa i lau lava gagana, tele fesoasoani fesoasoani mo oe, ia aua ne i galo ia te oe, valaau mai le ta telefoni, 021 207 7214, 021 207 7214, te valaau mai i le numera lena te maua ai au. A o le numera e maua ai le tina o lenei aiga, ia o le 021 136 5897, 021 136 5897. Ae fia maua se fesoasoani, lelei lou tapenapena mamao, ia maua le taimi, ia tele foi le taimi e te galue ai, o tele foi lena o le taimi e faigofie ai galuega e mafai ona fai. Faafetai. Ia, fai foi ana te e lelei ke oe me tau email, ia meili mai le leu le teutusi at outlook.com, faigofie ia o le tatou email, le teutusi at outlook.com, ia ne email mai la ia lea. A o taimi tali, kalo fai a tali e ua leva na tofa tali. Ia tali i le pese lea, le la toe ta atu. Ma le susuga ia Sam Tulikulu, le pese lea ua ae mai foi nei vaitaimi, ia o le le o au o se fuluulo. O lea pei e tilotilo atu o lea faatoa tau vaai atu nei i le ua uma le taaloga a le Samoa Under 20, le Manu Samoa Under 20 ia ma Hong Kong i le World Under 20 Trophy la sa fai i o le manatua po o fea le mea lea na fai ai nei taaloga lea ia lea e foliga mai e manumalo Samoa, Samoa e 17, Hong Kong e 5. Ia faamalo le tautua i si o tatou i si o tatou i alo ma fanau o si o tatou atunuu o lo o fai ma sui o Samoa i lenei foi tauvaga. Ia faamalo i alii faiaoga ma taitai uma o le au, ia aemaise o le au taaalo. Malo le malo le faamalosi, malo le tautua, malo le tauivi. Malo, faafetai lava ma lena tulaga, manao se tala fiafia na manumalo le tatou au, ia e ui lava faapea Hong Kong, ia leaga ua lelei uma au, o le isi au toe faaletonu nei vaitaimi. E tele tupe Hong Kong ia tatou. Tele aku. Le mea sili na e tele tatou ai. Sam, Sam Tungkun, ia ma le tatou pese lea o le fuluulo, e pei ona manao mai tali, tali! Tali mai lau pese na ua alu atu. Malona siu leona o lagona baby see you tomorrow morning. Oi awe i taelo te patu e te te. Oh maua tai te lima oi i le tuli maru. Au tu tu atu ai la oa uma whaamaru. O te leiloa ino mai ai se isi tangata. Taluna e apalai i le fale fai ua le mala. E leo au o se fai fali fuma se leo le po. E leo se fai tama lea ma se kulukulo. E leo se tama a se malu ua e fai whapea iau. E tānua tui kokolina e whai mo toanua. Oi talofa ia le pese na pe ona manao mai ai le tamaitai ia oi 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 le o tali tali gase koe manao mai ai ia o talitonu toatele ai latou na o loo fiafia ma lava na pese. A lea ua fai mai le tamaitai o Tiniu John Iakopo Lotonufu fai mai lau Afioga Tupuola o le mea lena ua ou toe alu ese ai. Ua ou le lavea Fuluulo. Iloa la pe sao po o le a. Ia ma i latou uma e mafuta mai. Ia o lea ua vaai atu la ua toe oso mai le tamaitai lea o Talele, a o foi le igoa, Faatele, Faalele. Ia na ua uma ta atu lana pese talosia ia ua fiafia uma latou nei aso fiafia. Alii! Ia ua fiafia uma na toe faasao atu lava o le taaloga lea le Samoa, Manu Samoa Under 20 ma Hong Kong, ia malie atu e 17 Samoa alau ai i le lima a Hong Kong, ia ta loa ma le afa, o le afa lena e le i uma le taaloga, ia la ua 17 tatou, ia a la e lima lava le Hong Kong, ia ta loa ma le afa. Ia faamalo le tapuai Samoa. Ia, talitonu ia, na e tele lava ai na e te masalo ia, talitonu na manumalo lava le tatou auala, na e tele ai na e sili ai. Ia, a o le taimi nei, i lou faapaipai mai le tamaitai o Sini Paulo, bye my brother, manuia malologa nei po alofa tele atu mo oulua, faafetai lava Sini. Pena foi Rupi Nance, ua oo i Egelani le miti e tali, pea le koe ka kulanga pesikele. A faafetai lava i latou uma ia mafuta mai, ia la le alu atu e lau mai outou suafa, ia ae ke masalo, ia o la e ua silafia lava i latou. Mata, ia le mautinoa mata latou. O Faavae o Loapu, malo atu atu, le mautinoa, kanaka mautinoa ia. Faapena foi ia ma le susuga ia King Snake, Magele 522, o tagata mautinoa ia. Ia ae soo faasau loa i tua ia Enosa, faapena foi ma Fei, ia ma Sini, ia ma le mea Stau le ko le kau osooso mai Stau. Stau, ko osooso mai ko Stau le ko osooso ifo. Tumanuvao Pio Paulo Tupuola manuia le po alofa atu. Ia lavaku loa le ia Tunui Jane, faafetai loa le mafuta mai. Ia lavaku le afioga ia Tupuola, i la foi sana saunoaga mulimuli, ia ma toe faatalofa ia ua uma. Ia ma taualuga atu ai loa le pese a le susuga ia Enosa. Fai mai e le mafai mai le susuga ia Taipaugalugale Pule. Ia, avea lenei avanoa e faamavae atu ai foi i le mamalu o si o tatou atunuu o mafai ona maua mai le tatou faasalalauga i lenei po, aemaise foi paaga masani a le tatou leitio. Ia, taitai le Atua i outou ala, o ai foi o galulue i lenei afiafi, ia faamanuia le Atua ia te outou i galuega o lo o feagai ai, faapea ona maua e outou se alafai i le soifua laulelei ma le soifua maua i le aso o i luma, tatou toe feiloai foi i se taimi po o se isi foi aso i le alofa ma le agalelei o le Atua, ae aua ne i galo ia te oe le Teutusi Moyo Limited, fesoasoani mo oe i se maa pe afai e te manaomia, vili mai le numera ua uma ona tuuina atu i lalo po o lena e tilotilo foi i lalo i le mobile, le 021 207 7214, 021 207 7214. Faafetai tele, manuia le afiafi ma le faasausauga a Samoa. Soifua ma ia manuia. Ia, na tatou pese, le saunoaga na a le afioga ia Tupuola, ia, ia, e ma te faafetai atu ai ma faatofa atu ai foi i latou uma lava ia na mafuta mai o tatou atunuu, faafetai lava. Masalo ana leai outou, ia, e le matagofie foi le tatou polokalame, e le maua foi se fiafia, a ia pei o outou lea ua ola mai ai le tatou polokalame, mea lea e manaia nei mea o Facebook Live, o le ola foi lele, ia, aua e mafuta mai outou ma outou comment mai, ia ma vaavaai atu i ai, ma mai, o kusa o outou lea na faia le tou polokalame atoa, outou pese uma i outou manao mai ai, ia lea na tusi uma i lalo, ma tā atu. Ia o tulaga lava la lea la i ai a tatou polokalame. E le toe fai atu e matou ni pese, o le a fai mai a outou tou pese, ia ma tā atu faamalie uma outou finagalo ma i latou uma na o lo o mafuta mai. E le gata i le faaaogaina foi latou na mafuta mai i le tatou Simple Radio app, faafetai lava le mafuta mai, ia tou te le o aumaia se tou le o logona atu se tou siufofoga ia po o le a se tou tala, ae latou te faafofoga mai lava ma le totoa ma le tele faapea, i, ka igoigo ai, ka igoigo ai, ka igoigo ai. Ia, e le gata i lea o latou na mafuta mai i le tatou website, faafetai lava le mafuta mai, ia ma i latou na mafuta mai i luga o le YouTube channel, faafetai lava, faapena foi mai le Facebook Live. O le taimi nei, a tau nei Mr. Gago, pea foi lau kama o KP, le ua, ka fai se kama o KP, le ua alu atu ai o faapena mai le maka o KP, to'i lava i se taua nei, nei lava ma te le i omai, mai se tau, ano e tautala ai, faapena foi Niko lakou, la la e le mafai ona tautala se ta, ia, ia KP i lona mata, ma lona gutu matua faaletonu lava i faiga se tau. A o le taimi lea o le a taualuga atu le pese pei ona manao mai le susuga ia Enosa, fai mai le pese a Enosa, e, talofa ia Enosa po o fea na sau ma nei pese mai le mafai lou alofa. O ai lou alofa i ai? A, ke le iloa nei tagata sole fefeoai fefeoai ia ke o fai mai ua ua le mafai le latou alolofa ia lea ma lea ma lea ma lea. A, e friends a latou. Friends a, ia ua toe alolofa le isi i le isi. Sila le tau i ai. A. Manuia tele nei po, le aso po le tatumali. Faamagalo mai lau auna. Tofa soifua. Malo, malo le fai lava ia ulua le soagi ai. O se aso Io, mabili mai ako la se ko mai kai ma ka so kai. Se kilo ka fai se ka se ke si ko mi. Ka mai ya. Ka so so ni ma a te ni. Faalogologo mai ko uma pala. Malo lava. Malo le au fai. Ai, au se break break mai. Mai a aso. Ai. Sa ua ia. Mai aso ni e. Wha lengi me fai. Ia manuia tele lenei po, alofa tele atu feiloai foi le aso taeao le taimi lava lea tasi. Ia, taimi lava lea tasi, ia le aoauli faapena foi ma le afiafi. Ma tau nei, ia, faasoifua. Mua, mua, mua.